Hello everyone. After a long gap, I'm back again to YouTube platform. Pedang jack ding lo ne YouTube long video ki pipe lapen ke YouTube ki klem kle. 8 days ando po nili YouTube channel long video kimi ke wan beta. Ajar ding pik anlo. Athe nili pedang kasiksak dolo nili phone bang ke kloda lapen ke nili camera stand bang seme che bank pet. Laso pen jong nili pedang kasiksak seme dolo. Laso pen jong nili video akimi seme wan long le delo. Lasi diya ek tha aninglitum. Sitame neli chisik lo aninglitum phan video aku thot akimi ki wan thuji phan same neli phone same che bunai nang lang lapen ke camera stand same che order thu nangji lang. Lasi neli kasiksak long pedang coating jutum tangka same nangkerap dun atum dolo. Lasi neli amen parnupon dat po lang litum phan. Neli alanglitum tangka lang kipidun aphai bang ingjir jedet po same alanglitum amen masi parnupon chot po. Lasi tangka kipidun tum amen lake rahim tok bi angtang tok bi Eprison terang, Dhorom Singh terang, Mongwe Ingleng, Khorgeswari teron pi, Simon tok bi, Haton ingti, Longkiram long pi, S teron, Phone mang neli chini dalo, lasi sorry diya tha, Roslyn terang pi, Longmil jeng ingti kathar, Rensing timung, Civilson terang, Bidya hanse. Lasila nili amen ke parnopon korting jirtum nili phan tangka nangkerap dum pon nili ning sampik churulo langlitum phan. Anso se anam le nan tulong pahir jimi dun nang nili phan lapason nangkerap dun thek po lasi choroparpik lo. Thank you so much. Lapen ke nili same video mesen wan bompo same nang tum chongho ikchet non. Athe nili phone subuna nang lang lapen ke camera stand order nang lang tangka asap so siksak chet dolang lasi same nili tame bor ipon bompo. Athe ke itum pinang kache thanang ji same dupik lang pe kache paking nangji alam same dupik lang lapen ke pinang coating jitum YouTube ki klem kang tung atum same dupik lang same aron alam kache ni tum dupik lang lasi nili same ke thek pinang tu phanong than pon bompo lasi lan hello lapen ke pining jet ke waf alam che thang sinang lake nili pining ke long plia dim ji first ke nili mithang area lo nili hawar lapen ke volong komaji mate lang phel hawar lo lapen ke center adim semidunji lapen kem dongmukak rasingja klamlong semidunji lasi nili phana ke chitong ji lapen nang kaching ki ji ning hanga tum bangsor ni chitong lo nang apor bang ke nili nang to phan nang than thik dat post seminili bang la long pli duno bang ke nang dun vegji lasi hasoni le itum chitong lo na lasi pdf do ke la ansi kang ton polo nili video pipe ongsi nili YouTube subscriber do phana ke thanji si labang so video kabonai nili phone camera lapen ke camera stand me ke henodak penjoksi lapang so problem penjoksi nili video pipe dan lasi nangkeme tum nili phanang rap dun tum same nang rap dun tame nili ptm lapen ke gp number nili description lo pipon dat po lasi nangkeme tum nang rap dun bom tha nang rap dun tha lasi video ke la ansi kang ton polo. Thank you so much. Bye bye. Kardom.